warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, betemuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, nang di mana kula-kula lah, program Habar Banua ini adalah program berita. Berita. Nah, nang bebahasa Banjar. Nah, tentunya ini nih adalah bentuk kepedulian TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayakan bahasa Banjar. Tentunya TVRI bekerja sama lawan siapa, Zah? Ada Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya nang tiap minggunya lah manyupport kita jua nah gasan mahabarakan bubuhan pian sabarataan. Bujur banar. Nah, selama ini kita bakal mahabarakan nih habar-habar nang tajadian semingguan ngini di banua kita Kalimantan Selatan. Bujur banar. Jadi buhan pian jangan kemana-mana atau nang hanyar begabung lawan kita di minggu ini nah atau melihat muha-muha nang hanyar. Bujur. Kenapa jar minggu ngini jar bebinian keduanya jar. Bujur. Biasanya ada Iki, iya, ada Lani, kayak gitu. Sebuting lakian, sebuting binian, sebuting nanang, sebuting galuh. Nanang galuh. Nah. Kenapa ujarnya nanang galuh, buhannya? Nah, kalau kita nih galuh lah. Kita galuh. Dua galuh. Karena kita bebinian. Bujur banar, biasanya galuh itu adalah sambatan gasan bujang lah. Inggih. Bujang bebinian nang belum menikah. Nah, amun nanangnya gasan lalakian nang belum menikah jua. Biasanya jua ini panggilan sayang oleh uma abahnya gasan anaknya. Inggih. Inggih. Galuh. Nah, bulik sudah sanja. Bujur banar. Nah, berarti hari ini edisi spesial kita lah. Bujur. Dua galuh gasan mahabarakan gasan bubuhan pian sabarataan. Bujur banar. Nah, lawan ulun Galuh Lydia Agustina. Lawan ulun Galuh Aziza. Intinya bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan masih lawan dua galuh lah. Nih Galuh Lydia lawan Galuh Ziza. Nih kita mahabarakan habar nang panambaian. Ini kita habarnya soal apa, Zah? Tahu lah, Zah? Apa? Yang putusan MK adalah Ziza tahu? Yang tahanyar di Banjarbaru kali dia. Bujur banar. Kayak apa gerang kisahnya? Nah, ini putusannya itu putusan pilkada di Banjarbaru itu PSU atau pemungutan suara ulang. Nah, berarti handak diadakan PSU lah. Bujur banar. Bujur, itu putusan dari MK semalam. Nah, terus di sini habarnya, pengamat hukum tata negara Universitas Lambung Mangkurat Muhammad Effendi menilai terjadinya PSU di Banjarbaru cagaran badampak. Banjarbaru dipimpin pejabat wali kota dalam 1 tahun, PLT wali kota dalam 1 tahun. Lamun hasil PSU kainanya amun kota kosong nang menang. Nah, jadi Zahai, kula lah amun kota kosongnya menang, PLT pejabatnya tuh tadi nang memimpin 1 tahun, kayak itu. Tapi kita habarakan dulu gin lah habar nang sauting ini panambaian gasan bubuhan pian. Wayah ditamui di ruang bagawinya, pengamat hukum tata negara Universitas Lambung Mangkurat, Muhammad Effendi menyampaiakan dengan adanya putusan MK, maka PSU gasan Pilkada Banjarbaru cagar telaksana. Dampak matan PSU dengan adanya kota kosong, marga hanya ada dua pilihan. Lamun kota kosong manang, maka kota Banjarbaru cagaran dipimpin pejabat wali kota selawas setahun dihadap. Imbah ngitu hanyar pilkada baasa. Pamilihan kepala daerah di kota Banjarbaru, menurut Muhammad Effendi, panting gasan dicermati sabarataan pihak supaya proses demokrasi bajalan dengan baik. Selain ngitu, hal ngini menjadi pambalajaran pantingnya menjaga suara rakyat nang berpartisipasi dalam pilkada. Muhammad Effendi jua manilai KPU Banjarbaru memiliki tanggung jawab nang ganal supaya PSU di Banjarbaru kawa bajalan lancar wan baik. Nah, kula-kula berataan tadi, amunnya PSU nih tadi kota kosong nang manang, berarti PLT wali kota Banjarbaru kena memimpin selawas 1 tahun. Nah, kayak itu. PJ wali kotanya lah, bujur banar, 1 tahun. Inggih, berarti kaina handak nih dalam waktu dekat dilaksanakan PSU di kota Banjarbaru. Bujur. Nah, di sini ada sedikit tambahan. Nah, jadi pilkada di kota Banjarbaru nih menurut Bapak Muhammad Effendi penting banar nih gasan dicermati seberataan pihak supaya proses demokrasi berjalan dengan lancar, baik karena ini menjaga amanah suara rakyat. Jangan sampai suaranya ke nah, nah, kayak itu. Bujur banar. Mudah-mudahan kaina proses PSU-nya berjalan lancar wan ada nih keputusan yang tetap akan siapa pemimpin dari Bujur banar. Yang pasti berdasarkan dengan suara rakyat. Pilih Kota Banjarbaru. Nah, kula-kula, kita sudah melewati habar nang panambaian, kita beralih pulang ke habar nang kedua gasan bubuhan pian. Jadi ini ada habarnya mengenai imbah kacalapan di wilayah Kalurahan Murung Keraton Martapura di Kabupaten Banjar, ngitu ratik ganal, halus wan basah manumpuk di kalaluan batang banyu, Lydia ai. Ratik lah. Inggih, jadi jumlah raratik nang kada sadikit ngini manyumpal kalaluan batang banyu. Nah, hal ini mambingungakan pihak pamarintah kalurahan kaya apa mambuangnya. Bujur banar, apalagi wahini lah banyak banar kayak hujan tuh tadi lah mempengaruhi, jadi ratik nang karing, ratik nang basah tercampur-campur. Bujur, tercampur dalam satu ini. Wan ini jua manyumpal, nah bingung nih kaya apa cara buangnya. Kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Raratik nang manumpuk wan manyumpal di kalaluan batang banyu di Kalurahan Murung Keraton Martapura, Kabupaten Banjar. Jumlah raratik nang kada sadikit di kalaluan batang banyu ngini batambah parah imbah kabaahan nang marandam wilayah Kalurahan Murung Keraton babarapa minggu tadahulu. Batang banyu nang biasa warga sambat dangan ngaran Kali Mati barada di lingkungan parumahan dangan panjang ratusan mitir wan sabarataan batang banyu ngitu dihibaki raratik. Pihak Kalurahan Murung Keraton mangaku kabingungan dengan kondisi ratik nang sudah manumpuk di kalaluan Kali Mati wan baharap instansi takait kawa lakas malakukan pananganan. Masalah ratik-ratik nang sudah manumpuk di kalaluan Kali Mati diakui pihak Dinas Parumahan Rakyat, Kawasan Pamukiman wan Lingkungan Hidup Kabupaten Banjar sudah manarima informasinya. Bidang Pangalolaan Ratik DPR KPLH Kabupaten Banjar hanyar marancanakan gawi aksi gasan pananganan tamasuk pangangkutan ratik-ratik di Kali Mati. Nah, kula-kula, sudah kita itihi tadi habarnya lah mengenai ratik nang menyumpal nih nah di daerah Kabupaten Banjar Martapura jua. Tapi ini ujarnya sudah ada gawi aksi nih gasan pananganan termasuk pangangkutan ratik-ratik di Kali Mati oleh DPR KPLH Kabupaten Banjar. Mudahan lakas diangkut jua lah ratiknya lah, supaya barasih jua lingkungan di sekitaran Kabupaten Banjar, apalagi nih di daerah Kali Mati. Bujur banar, ini masalah ratik nih kayaknya kada PR di Kabupaten Banjar haja lah. Inggih. Kayaknya PR di hampir semua kota atau kabupaten yang ada di banua kita nih, khususnya wahini yang lagi darurat banar tuh di Banjarmasin tuh tadi lah, karena tuh tadi TPA-nya tutup, TPA Basirih. Jadi intinya kembali ke kita sebagai masyarakat lagi, jangan berharap pemerintah nang membarasihi, tapi kitanya jua sebagai masyarakat harus sadar jua cara mengelola sampah, membuangnya ke mana, jangan sampai bedayo menumpuk, tercampur, apalagi larut-larut nang ke sungai nang kaya itu. Karena berdampak gasan kesehatan kita jua amunnya manumpuk lah bubuhannya. Jadi ini gawi sabarataan. Kita barataan. Inggih. Kita balik pulang, Lydia, ke habar nang selanjutnya. Berapa, Zah? Ada ketiga. Bujur, habar nang ketiga kula lah. Di sini ada habar soal efisiensi anggaran. Nah, efisiensi ini menurut Ziza kaya apa tuh kebijakannya, Zah? Jadi efisiensi ini mengurangi anggaran, Lydia lah. Oleh yang mana ini? Dari habarnya ini di habar pengaruhnya hotel di Banjarmasin. Bujur banar. Nah, efisiensi ini habarnya tuh gasan mengefisienakan dana supaya kada diborosakan. Cuma di sini habarnya ini efisiensi anggaran ini mempengaruhi nih pemasukan di salah satu hotel. Bujur. Nah, habarnya pengaruhnya ini hotel bintang di Banjarmasin nang takana turunnya pendapatan matan paket rapat atau pertemuan sampai 30%. Lumayan banyak lah, hampir separuh. 30%. Bujur, karena kebijakan efisiensi ini meolah ASN khususnya lah untuk rapat-rapat itu dikurangi. Jadi kaya apa caranya supaya lebih efisien penggunaan anggarannya. Jadi untuk rapat-rapat di-korting tuh tadi ngaruh sampai ke 30% pendapatan di hotel. Itu hanyar di hotel, balum lagi ranah-ranah nang lainnya. Nah, kaya apa habarnya, habar kebijakannya kita itihi lah kula lah. Instruksi Presiden Nomor 1 Tahun 2025 terkait efisiensi anggaran pemerintah mulai tarasa pangaruhnya di beberapa bagian, termasuk industri hotel di Banjarmasin. Nang kaya Hotel Fugo di Banjarmasin. Ujar GM Fuga Banjarmasin, Dono Prasetyo, efisiensi anggaran ngini ada pengaruhnya lawan acara pemerintah nang sifatnya memakai ruang rapat atawa pertemuan. Marga keadaan nang kaya ngini maulah bubuhannya mencari inovasi sekira roda perekonomian hotel tatap jalan. Cara nang dipakai nang kaya maadaakan margin harga kamar wan maadaakan promo-promo event. Jadi kada bagantung lawan acara pemerintahan haja. Wayah ini sidin mengaku baturunnya penghasilan sampai 30% matan acara pemerintahan. Imbah dilantiknya pemimpin daerah hanyar, nang kaya gubernur, wali kota, wan bupati, diharapakan kawa mencari inovasi gasan usaha menghidupi beberapa bagian, tamasuk industri hotel sekira kawa jalan tarus. Melalui acara nasional atawa internasional nang banyak diadaakan di Kalimantan Selatan, nang kaya olahraga, wisata, atawa acara religi sakira kawa manarik wisatawan nang datang ka Kalimantan Selatan lain pada membaiki infrastrukturnya. Nah, kula-kula berataan tadi lumayan lah, 30% nih penurunannya. Banyak lah, Lydia lah. Nah, itu di Hotel Fugo terjadinya tuh habarnya 30% dari 100, lumayan parak setengah tadi lah. Dan habarnya tuh tadi imbah dilantiknya pemimpin daerah nang hanyar, nang kaya hubnur pertama, bujur, habis itu wali kota jua. Nah, bujur banar. Itu diharapakan kawa mencari alternatif nih atau inovasi gasan menghidupi beberapa bagian termasuk industri hotel. Nah, kayapa jalannya supaya hitungannya tetap masuk nih. Itu dengan cara mengusahakan jadi tuan rumah, tuan rumah acara nasional maupun internasional itu membantu banar gasan pemasukan khususnya di industri hotel. Dan kada hotel jua, yang lain pun kehidupannya, roda keuangan pun bakal bajalan, bujur banar. Jadi kaya itu pang, efisiensi ini harus bapintar-pintar tadi pejabatnya. Nah, lawan masyarakatnya jua harus bapintar-pintar jua mencari kayapa caranya kita cari duit, beusaha kah, bajujualan kah atau apa supaya kada terlalu tapangaruh. Jadi alternatif cara lainnya lah, gasan kayapa nih membangkitkan dari selain dari efisiensi ini. Bujur banar. Nah, kita kula-kula kita habis dah membahas efisiensi. Kita berganti pulang ke habar nang selanjutnya gasan bubuhan pian. Ini ada habarnya mengenai Universitas Lambung Mangkurat yang semalam tuh sempat rame jua lah, Lydia lah, yang akreditasinya turun. Oh, inggih, bujur banar. Di tahun semalam lah. Nah, ini ada habar barunya nih mengenai Rektor Unlam Profesor Ahmad Yakin. Itu akreditasi unggul pacang didapat ULM pulang. Bujur. Nah, melalui hasil reakreditasi nang pacang diadakan Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi atawa BANPT. Nah, sabarataan persiapan menyambut datangnya BANPT ini sudah diadakan gasan memastiakan akreditasi kembali oleh ULM ini. Bujur banar. Nah, harapannya semoga akreditasinya bagus lah, jangan nang kaya semalam lagi karena sudah ada perbaikan yang maksimal dan tentunya dari pihak ULM sendiri itu pasti handak yang terbaik gasan mahasiswanya jua. Bujur banar. Nah, kita itihi dulu habarnya mengenai akreditasi Unlam ini gasan bubuhan pian. Manuntungakan masalah akreditasi ULM nang turun kelas imbah masalah 11 guru besar ULM nang ada pengaruhnya lawan akreditasi institusi, wayah ini reakreditasi ULM pacang diadaakan pulang. Datangnya BANPT jadwalnya pada 26 atawa 27 Februari 2025, ujar Rektor ULM Profesor Ahmad, manurut jadwal BANPT pacang maadaakan akreditasi pas lawan pamberitahuan nang sudah buhannya tarima. ULM manurut rektornya sudah manyiapakan sabarataan nang diparluakan gasan akreditasi nang pacang diadaakan Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi atawa BANPT. Apa nang sudah dibaiki wan diajuakan dokumennya ka BANPT, Rektor yakin akreditasi ULM pacang baik lagi sampai kawa dapat akreditasi unggul. Babarapa sudah dibaiki oleh ULM gasan mamastiakan sakira akreditasi kawa kaluar matan akreditasi C. Tamasuk nang paling panting soal alur proses wan cara jadi guru besar nang sabalumnya timbul wan jadi soal. Nah, kula-kula habar Bandung sudah kita itihi habarnya mengenai Universitas Lambung Mangkurat nang cagar mengembaliakan akreditasi lah, nang mana semalam sempat turun jua dan cagar ujarnya BANPT ini datang di tanggal 26 atawa 27 Februari semalam, berarti sudah kejadian. Inggih, gasan reakreditasi tadi. Mudahan ada hasilnya jua lah, wan jua kembali pulang nih dari C kembali ke A pulang. Amin, untuk Universitas Lambung Mangkurat. Wan jua yang paling panting ini soal alur proses wawancara jadi guru besar nang sabalumnya timbul jadi soal mengenai ULM ini. Inggih, bujur banar. Mudahan lancar jua prosesnya oleh BANPT di Universitas Lambung Mangkurat. Inggih. Dan yang pasti banar jangan sampai ada oknum-oknum curang lawan macel lah. Macel nang kaya itu yang akhirnya berdampak gasan urang banyak khususnya mahasiswa. Ini alhasilnya karena mempengaruhi masa depan mahasiswa itu jua loh. Jadi kaya beruntun kaya itu, kada satu dua orang aja nang teefek tapi hibak seberataan orang nang berharap bisa lulus kaya itu. Bujur banar. Mudahan mahasiswa-mahasiswa nang ke depannya ini lulus lah, sudah mendapat kembali akreditasinya gasan masa depan bubuhan pian nang lebih baik jua tentunya. Nah, kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya. Ada apa tuh? Nah, ini kita dari ULM di Banjarmasin ke Kabupaten Barito Kuala. Kabupaten Barito Kuala. Nah, tuh Ziza tahu lah tentang program cek kesehatan gratis. Cek kesehatan gratis itu adalah salah satu program dari presiden kita jua nang sudah dilakukan di beberapa daerah, di beberapa kabupaten di banua kita jua. Nah, ini datang dari Batola. Batola. Nah, jadi cek kesehatan gratis ini habarnya dibariakan gratis ke masyarakat yang beulang tahun. Jadi meanukan ceknya, cek jasmani, rohani, kesehatan kayak apa, semoga lebih cepat, apa namanya, te-screening kah? Iya, diketahui penyakitnya apa, lakasi ditangani. Jadi biar daya atau angka kesehatan masyarakat Indonesia tuh bagus jua, stabil jua. Nah, kayak itu. Nah, nih habarnya lo, Wakil Kepala Staf Kepresidenan nih bajanguk, bajanguk, bajinguk jar. Bajanguk kah bajinguk? Bajinguk, menjanguki. Menjanguki. Nah, itu artinya tuh meitihi, mendatangi, melihati, menjinguk lah pokoknya kayak itulah. Bahasa Indonesia menjenguk. Bujur, ini menjanguk kegiatan cek kesehatan gratis di Barito Kuala. Jadi dimulai dari Februari 2025, program cek kesehatan gratis resmi dijalanakan. Nah, gasan memastiakan program ini berjalan dengan baik, Wakil Kepala Staf Kepresidenan Muhammad Qodari melakukan pemantauan ke sejumlah puskesmas di Kalimantan Selatan dan salah satunya di Kabupaten Barito Kuala. Nah, kayak apa habarnya ya, kita itihi langsung kula lah. Wakil Kepala Staf Kepresidenan Muhammad Qodari memantau langsung program cek kesehatan gratis di sejumlah puskesmas di wilayah Kalimantan Selatan, salah satunya di Puskesmas Anjir Pasar, Kabupaten Barito Kuala. Di puskesmas ngini, Qodari kada hanya melakukan pemantauan, tagal jua mencobai sejumlah pelayanan kesehatan gratis nang tasadia di puskesmas. Dalam mensosialisasikan program cek kesehatan gratis, setiap tenaga medis di Puskesmas Barito Kuala meulah video edukasi tata cara meumpati program. Qodari menilai tata cara tersebut cukup kreatif, kawa dijadiakan masukan ke pusat sebagai salah satu upaya meningkatakan partisipasi masyarakat gasan umpat program cek kesehatan gratis. Sehingga diharapakan masyarakat sasain sadar mendeteksi dini penyakit wan jua kualitas kesehatan masyarakat sasain babaik. Program cek kesehatan gratis merupakan hadiah matan pemerintah gasan masyarakat nang beulang tahun. Dengan mengunduh aplikasi Satu Sihat atawa langsung datang ke puskesmas, setiap warga nang beulang tahun dapat pelayanan kesehatan gratis. Nah, kula-kula berataan, nang kaya ulun padahakan tadi di awal nih, cek kesehatan gratis ini adalah program dari pemerintah gasan hadiah saban ulang tahun dari masyarakatnya gasan melakukan cek gratis gasan kesehatannya. Nah, habis itu dengan mengunduh aplikasi Satu Sihat atawa langsung datang ke puskesmas setiap warga nang beulang tahun ini seberataan tanpa terkecuali. Yang penting bisi KTP lawan download aplikasinya tuh, nah, dapat pelayanan kesehatan gratis. Nah, kayak bujur itu. Banar. Gasan buhan pian nang lagi baulang tahun lah, harus banar memampatakan momen ngini nah, gasan buhan pian bacek kesehatan. Bujur banar, mumpung gratis. Bujur, lebih baik mencegah daripada mengobati. Jadi tahu dulu nih apakah ada kendala kah di diri ini kayak itulah. Bujur banar. Apalagi pas matan ulang tahun, rahatan ulang tahun. Jadi tahu lah kayak apa keadaan awaknya. Dan hitungannya cek kesehatan ini nih amunnya kita bayar mandiri tuh larang lumayan loh, dan kada seberataan orang bahasanya hakun mengeluarakan duit nang labih gasan bebaya mengecek kayak itu aja. Kecualinya memang ada keluhan atau apa hanyar ngecek lo karena terpaksa. Nah, mumpung kita difasilitasi pemerintah tadi lah, gratis, lakasi kita manfaatakan. Bujur banar, mudahan terealisasikan jua lah gasan daerah-daerah lainnya jua. Nah, kula-kula berbanua, imbah ini masih banyak lagi habar nang handak kami habarakan gasan bubuhan pian. Intinya bubuhan pian tetap mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Menjelajahi kota seribu sungai, tak lengkap rasanya apabila tak juga menikmati kekhasan panganan. Bagi orang asli Banjar, ketupat Kandangan dan soto Banjar sangat dekat dengan kehidupan. Soto Banjar punya ciri sendiri. Kuahnya yang keruh akan susu membuatnya berbeda dari soto daerah lainnya. Cita rasa yang gurih akan kaldu membuatnya layak untuk dirindu. Selamat datang di Kalimantan nan kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran, rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu Manikam, Kilau Tradisi Cinta Negeri. Nah, kula-kula berataan masih lawan dua galuh. Iya, Galuh Lydia lawan Galuh Aziza di program, bujur, di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, tadi kita sudah maitihi beberapa habar ya lo, habar-habar yang ada dari PSU di Kota Banjarbaru. Habis itu Rara Ratik nang tadi becampur jadinya mengganggu. Nah, wahini program-program pemerintah jua ada. Bujur. Nah, itu kita nak berlanjut pulang. Nah, kabar yang selanjutnya gasan bubuhan pian, ini hanyar terjadi banar semalam lah, nang mana presiden kita Prabowo itu melantik Muhyiddin Hasnur. Nah, ini berdiri di jajaran 33 hubnur wan wakil hubnur sa-Indonesia lah. Hubnur Haji Muhyiddin wan wakil hubnur Hasnuryadi Sulaiman basarta 12 pasangan bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota di Kalimantan Selatan itu dilantik Presiden Prabowo Subianto. Nah, ujarnya secara baimbaian 961 kapala daerah sa-Indonesia dilantik dalam satu rangkaian prosesi nang dipusatakan di Istana Negara semalam. Bujur banar nah. Inggih, lagi rami banar semalam tuh habarnya, dulu maintihi lah, banyak banar ternyata nang memimpin Indonesia nih nah kepala-kepala daerahnya 961. Bujur banar nah, itu pang salah satunya, intinya kita mengucapkan selamat lah gasan hubnur nang baru Bapak Muhyiddin dan Bapak Hasnuryadi atas jabatan hanyarnya. Semoga beliau berdua ini sebagai gubernur dan wakil gubernur bisa membawa banua kita Kalimantan Selatan semakin maju, semakin berkah dan bujur banar. Dan hitungannya Bapak hanyar dilantik sudah ada PR karena kita TPA Basirih ditutup lah. Harapannya semoga lakas jua nih ada kebijakan yang baik. Habarnya tuh jua sudah pang lah dianukan lawan wali kota terpilih yang hanyar dilantik jua sudah ditangani. Nah, harapannya semoga Kalimantan Selatan bersih pada sampah, masyarakat sejahtera, jauh-jauh pada bala. Amin ya robbal alamin. Kita ini dulu mengenai pelantikan lah dari kepala daerah di Kalimantan Selatan ini, habarnya gasan bubuhan pian. Prosesi sakral pelantikan saluruh kapala daerah sa-Indonesia nang dimulai pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat bajalan hikmat. Nang langsung dipimpin Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto di Istana Negara, Jakarta. Tamasuk di antaranya Hubnur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin wan Wakil Hubnur Hasnuryadi Sulaiman. Sarta 12 kapala dairah, bupati, wakil bupati, wan wali kota, sarta wakil wali kota Banjarmasin. 20 Februari 2025 marupakan mumun istimewa gasan sabarataan kapala dairah tarpilih pada Pilkada 2024. Prosesi pelantikan kapala dairah ngini diulah balain nang mana kapala dairah baimbaian saluruh Indonesia bakumpul wan kamudian dilantik dalam satu rangkaian prosesi. Dalam amanatnya, Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto maminta kapada sabarataan kapala dairah untuk bagawi sabaik-baiknya. Presiden maingatakan kapala dairah adalah pilihan rakyat wan manjadi palayan rakyat. Sacara kasaluruhan, prosesi palantikan kapala dairah hasil Pilkada 2024 ngini diumpati 961 kapala dairah nang tardiri matan 33 hubnur, 33 wakil hubnur, 363 bupati, 362 wakil bupati, 85 wali kota, wan 85 wakil wali kota. Imbah dilantik, dalam agendanya sabarataan kapala dairah maumpati retreat atawa pambakalan di Akademi Militer Akmil di Magelang, Jawa Tengah, matan 21 sampai 28 Februari. Kula-kula sudah kita tadi mengenai pelantikan lah di kepala daerah seluruh Indonesia, termasuk gubernur wan wakil gubernur kita nang terpilih jua. Bujur. Nah, banar. Habar selanjutnya ini masih berkaitan kula-kula ai, tapi ini wali kota wan wakil wali kota terpilih Bujur di Kota Banjarmasin. Apa habarnya, Lydia? Nah, biasanya pelantikan ini kita pakai papan ucapan kayak gitulah, papan bunga nang dari styrofoam. Nah, ini agak lain nih. Ini terobosan hanyar unik. Ini dari pemberian bibit tanaman. Jadi habarnya ini, inggih, kada sama lawan nang lain, ucapan salamat imbah pelantikan wali kota dan wakil wali kota Banjarmasin lainnya, komunitas lingkungan hijau wan barisan pemadam kebakaran Panglima Batur manjulung ratusan bibit pohon wan tanaman hias pas hari pertama memimpinnya wali kota dan wakil wali kota Banjarmasin, Bapak Haji Muhammad Yamin dan Ibu Haji Ananda. Nah, ini bagus banar nih terobosannya. Jadi amunnya papan ucapan tuh kan dari styrofoam, sisanya tuh ratiknya tuh bisa menambahi lagi sampah-sampah kayak itu. Kadang orang kada tapi bisa membuangnya sembarangan aja, pececeran di kartak-kartak. Nah, ini terobosan hanyar nih, pakai bibit, jadi bermanfaat. Kawa langsung ditanam jua. Gasan apa, go green lah. Bujur banar. Banua kita makin asri wan barasih jua tentunya. Nah, kita itu dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Di belakang puluhan papan ucapan selamat nang basusun rapi imbah dilantiknya wali kota, wakil wali kota Banjarmasin di daerah Balai Kota Banjarmasin, ada ucapan nang lain nang dijulung komunitas lingkungan hijau daun Banjarmasin wan barisan pemadam kebakaran Panglima Batur nang langsung dijulung rahat apel gabungan. Di mana ratusan bibit pohon wan tanaman ngini khusus dibariakan gasan ucapan selamat imbah dilantiknya wali kota dan wakil wali kota Yamin Ananda. Pasti ada alasannya, ujar Ketua BPK Panglima Batur, Gusti Taufikurahman. Bibit nang dijulung ngini kada gasan ucapan selamat wali kota dan wakil wali kota nang hanyar memimpin haja, tagal jua gasan maingatakan buhannya sekira tahu lawan penghijauan kota Banjarmasin. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Hajah Ananda menyampaiakan apresiasi marga dijulungi bibit nang jua jadi ucapan selamat imbah dilantiknya dua pemimpin ngini. Ujarnya keadaan ngini patut jadi contoh, yaitu membari ucapan nang kada biasa nang ada manfaat gasan penghijauan kota. Ratusan bibit pohon langkap wan ucapan ngini isinya ada bibit tanaman hias, buah-buahan nang kaya balimbing atau mangga wan limau. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi habarnya lah. Unik nih, karena yang dibariakan sebagai ucapan selamat itu bibit-bibit. Jadi bibitnya nih ada yang nang dari bibit tanaman hias, bibit tanaman pohon, ada nang belimbing, ada nang limau, ada nang mangga jua. Liwar banyak banar. Bujur, semoga bisa bermanfaat banar jua. Bujur banar. Nah, itu pang tadi dari dimulainya pun kita dengan hal yang bermanfaat dan baik, harapannya juga diakhiri dengan yang hal yang baik-baik jua. Kayak pohon tuh bertumbuh terus, memberikan buah dan bermanfaat gasan orang yang menanam atau orang yang di sekitar pohon itu. Bujur banar, Lydia. Nah, kita beralih pulang kula-kula ke habar yang selanjutnya. Ini mengenai pelantikan jua lah, nang mana gubernur, bupati wan wali kota nang tapilih lawan bubuhan wakilnya itu dilantik baimbaian ulih Presiden Republik Indonesia Prabowo di Jakarta sumalam. Itu papan bahias kambang ucapan salamat gasan gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin wan Hasnuriadi itu hibak banar di halaman Mahligai Pancasila matan kamarian. Bujur banar, ulun tuh semalam ada lalu jua pas, nggih, malam pas esok pelantikan lo, malamnya itu dari muka dinas sosial tuh, Naza, sampai ke parak tugu KB nang dua buting tuh itu hibak banar racap papan selamat papan tuh selamat tadi. Gasan gubernur wan wakil gubernur kita di Banua Kalimantan Selatan. Kita itu dulu kemeriahannya mengenai papan-papan bunga nang menghiasi jalan kota Banjarmasin gasan bubuhan pian. Pelantikan gubernur, wali kota, wan bupati jua wakilnya nang tapilih rahat pamilihan kepala daerah 2024 semalam diadakan di Jakarta wan langsung dilantik ulih Presiden RI Prabowo Subianto. Ucapan salamat imbah dilantiknya Kepala Daerah Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin wan wakilnya Hasnuriadi tarus datangan wan hibak di halaman kadiaman gubernur wan Gedung Mahligai Pancasila Banjarmasin. Papan kambang mahiasi di muka pagar Mahligai Pancasila wan jua halamannya. Kaya itu jua di muka kadiaman Wakil Gubernur Kalimantan Selatan nang kada jauh matan Mahligai Pancasila, jua kalihatan papan kambang nang basusun baisi ucapan matan SKPD atawa relasi. Matan apa nang dilihat ulih TVRI sampai siang tadi, kiriman papan kambang nang baisi ucapan ngini jua tarus datangan. Lain pada itu, apa nang dilihat TVRI di muka kediaman kuitan Wakil Gubernur Hasnuriadi di Jalan Kampung Melayu Darat, jua ada papan kambang ucapan selamat basusun. Sudah kita itihi kula-kula, itulah habarnya mengenai itu dasar bujur hibak banar lah, Lydia lah. Bujur. Papan bunganya tuh di sepanjang jalan tuh lah. Bujur. Ucapan selamat gubernur wan wakil gubernur. Nah, berarti ini memang sambutan yang meriah dan antusias jua nih dari masyarakat Banua Kalimantan Selatan untuk menyambut pemimpin baru kita. Inggih, euforianya lah berasa banar. Berasa banar. Mudahan jua pastinya bisa membawa Kalimantan Selatan ini lebih baik ke depannya. Amin. Untuk masyarakat dan di sekitar kita jua. Amin ya robbal alamin. Nah, ini habar jua masih seputar pemimpin nang hanyar nih. Inggih, pinanya tema kita hari ini itulah. Tentang pemimpin, karena kan lagi rami-raminya kita lah tadi ini masih berasa jua pelantikan tuh tadi lah. Nah, jadi otomatis fotonya pun baganti jua. Nah, Zaha, ya lo, foto-foto. Nah, jadi ini habarnya lo di Gang Penatu Banjarmasin sudah lawas urang tahu. Jadi pusat percetakan dan bajualan buku nang tatap batahan sampai wayah ini. Nah, biar teknologi digital makin maju, percetakan di daerah ngini masih jadi pilihan masyarakat mencetak dokumen wan foto. Karena itu tadi pemimpin nang hanyar, jadi fotonya pun harus diupdate jadi nang hanyar. Nah, kaya apa kita habarnya, kita itihi dulu. Gang Penatu nang ada di Jalan Pangeran Samudra, Banjarmasin, baisi sejarah panjang jadi pusat percetakan wan penjualan buku. Pamulaannya rahat jaman kolonial Belanda, daerah ngini banyak urang tahu jadi wadah usaha menapas baju atawa penatu. Lawas kelawasan, kekira tahun 1960-an, Gang Penatu beubah jadi pusat percetakan wan penjualan buku. Sauting percetakan nang masih aktif sampai wayah ini, yaitu ampun Fitriansyah. Percetakan ngini sudah ada matan bahari, masih tatap jalan lawan dapat pesanan nang nanar. Kebanyakan nang balangganan asalnya matan perusahaan sawit wan tambang nang mamasan percetakan blangko. Lain pada nitu, masyarakat umum jua mamasan buku Yasin wan undangan. Percetakan-percetakan di Gang Penatu masih balum mulai mencetak foto kepala daerah nang sudah dilantik. Pesanan gasan foto resmi nitu biasanya datang sahari atawa 2 hari imbah pelantikan. Pesanan datang matan bubuhannya nang baniat manjual lagi atawa dipakai surang. Adanya percetakan di Gang Penatu jadi bukti kalau teknologi nang tarus batambah maju, jasa percetakan tradisional parlu tatap ada. Daerah ngini masih jadi pilihan masyarakat gasan melengkapi keperluan percetakan. Nah, kula-kula berataan, masih ada habar nang handak kita habarakan. Nah, kula-kula kaya apa nih kula-kula menontonnya? Masihkah maitihi buhan dudua galuh nih? Nah, bujur. Menontonnya lawan siapa? Di kamarian ini lah, sambil mawadai kah bubuhan pian? Lawan sanak saudara, lawan anak, lawan bini. Kayaknya rami lah bakumpulan kayak gitulah. Nah, supaya tahu jua habar-habarnya di banua kita ini apa gerang nang lagi terjadi. Bujur banar. Lawan ulun nih sedikit, apa namanya, dapat habar lah. Kan kita nih ada jua nih di TikTok lo. Jadi di TikTok nih rami banar. Bubuhannya mengomen jarnya, "Ih, lucunya ya ada bahasa Banjar," jarnya. Bujur. Nah, itu tandanya bahasa Banjar tuh memang dirinduakan lawan masyarakat kita yang ada di Kalimantan Selatan, masyarakat Banjar tuh tadi, dan ada jua nih masyarakat Banjar nang di luar Kalimantan Selatan nang memang rindu atau keganangan lah lawan bahasa Banjar itu sendiri. Nah, terima kasih banyak kula-kula berataan atas dukungannya dan supportnya. Nah, mudahan buhan pian selalu mensupport kami jua lah, selalu share tuh nang misalnya ada video-video habar Banua dari TVRI Kalimantan Selatan. Kita berlanjut pulang ke habar yang selanjutnya tadi mengenai Penatu di Gang Penatu itu lah menjual figura-figura pemimpin kita nang hanyar. Bujur. Ini masih berkaitan jua kula-kula habarnya mengenai foto wan paket figura pasangan gubernur wan wakil gubernur, wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin ini mulai rami jua dijual. Nang kaya nang kelihatan di daerah sepanjang jalanan Hasanuddin HM, daerah Gang Penatu, Banjarmasin. Bujur. Kita habarakan dulu ini habarnya gasan bubuhan pian. Beberapa poster wan paket figura kepala daerah, gubernur, wakil gubernur, wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin nang macam-macam ukurannya nyaman banar dicarii di daerah ngini. Ya, daerah Hasanuddin HM atawa nang labih banyak urang tahuan lawan Gang Penatu ngini, imbah dilantiknya kepala daerah oleh Presiden 20 Februari, mulai rami menjual poster wan paket figura kepala daerah. Ujar saikung pedagang nang bejualan, Ria, penjualan poster wan figura ngini kada ditukari wan dicari masyarakat, instansi, sekolah di Banjarmasin haja. Tagal jua buhannya melayani pasanan matan luar kota Banjarmasin. Haraga poster wan paket figura kepala daerah ngini dijual bamacam-macam harga, matan puluhan sampai ratusan ribu rupiah. Nang handak manukar jua kawa mamasan manurut ukuran wan janis figura nang dikahandaki. Kula-kula, itulah habar-habarnya manganai panjualan figura nang bamacam-macam jua harganya lah. Karena pamimpin kita jua hanyar, jadi foto-fotonya jua diparbaharui di berbagai instansi maupun sakulah-sakulah nang ada di banua kita. Imbah ini kita masih banyak lagi lah habarnya, masih saparu nah kita mahabarakan gasan bubuhan pian. Nang bubuhan pian handak tahu habar-habar nang selanjutnya, tetap lawan kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Mengenal orang Nah, kula-kula berataan masih lawan kita dua galuh, Galuh Lydia lawan Galuh Aziza jua. Di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, jadi ini ada habar lagi nih. Habarnya ini soal festival bacatuk dauh di bulan puasa. Tahu dauh lah, Zah? Tahu, itu nang kaya bahasa Indonesia beduk lah yo. Beduk yang dung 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 dung. Biasanya tuh maghrib-maghrib pas bulan puasa. Bujur. Nah, ini ada festivalnya di Kabupaten Banjar. Nah, jadi memasuki bulan suci Ramadan. Nah, ini kena di hari Sabtu. Nah, itu. Nah, itu di 1446 Hijriah lah. Festival Bacatuk Dauh cagar dilaksanakan di alun-alun Kota Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Nah, meriah banar berarti lah kaina tuh. Nah, intinya kegiatan tahunan ini rutin dilaksanakan pemerintah daerah balangsung 3 hari, 3 atau 3 hari, bujur, dengan babak penyisihan wan memilih grup paling baik gasan tampil di grand final jalan hari raya di hadap, kaya itu. Nah, berarti kena tuh nih pemilihannya dulu lah. Inggih, bujur. Kena siapa pulang nang melaju ke grand final pas parak hari raya. Bujur. Itu tadi gasan meramii euforia dari masuknya bulan Ramadan. Bujur banar tuh kena. Finalnya tuh tadi gasan meramiakan lagi perayaan hari raya kita jua. Kita itihi dulu habar nang sauting ini lah gasan bubuhan pian. Festival Bacatuk Dauh diiringi syair batakbir nang cagar diulah di alun-alun Kota Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Sebanyak 29 grup bacatuk dauh se-Kabupaten Banjar umpat dalam babak penyisihan bacatuk dauh nang cagaran dilaksanakan salawas 3 hari jalang masuknya bulan puasa Ramadan 1446 Hijriah. Bacatuk dauh sudah menjadi kagiatan tahunan nang rutin dilaksanakan pemerintah Kabupaten Banjar sebagai upaya melestariakan budaya dairah nang identik wayah bulan puasa. Babak penyisihan Bacatuk Daud se-Kabupaten Banjar ngini cagar balangsung 3 hari wan mamilih grup paling baik gasan tampil di grand final pas parak Hari Raya Idul Fitri di hadap. Satiap grup pasarta dalam Festival Bacatuk Dauh ngini baanggotakan maksimal 16 ikung. Festival Bacatuk Dauh se-Kabupaten Banjar memparabutakan piala bergilir pemerintah daerah nang satiap tahunnya diumpati bapuluh grup pasarta. Nah, kilo-kilo berataan tadi kita sudah meitih nih habarnya soal Bacatuk Dauh di Kabupaten Banjar. Bujur banar. Nah, masih rami banar jua, Lydia. Jadi habarnya Festival Bacatuk Dauh nih se-Kabupaten Banjar tuh memperabutakan piala bergilir pemerintah daerah nang setiap tahunnya diumpati bapuluh grup pasarta. Nah, raminya lah, bujur. Iya. Atau kaina kita bakunjangan malihat acara. Bujur banar. Nah, kula-kula lah kita itihi kena di Kabupaten Banjar kayapa garang raminya Festival Bacatuk Dauh tuh tadi. Nah, langsung kita ke habar nang selanjutnya. Nah, apa habarnya? Habar nang selanjutnya ini masih berkaitan jua festival-festivalan. Bujur. Ya. Tadi Festival Bacatuk Dauh. Bujur. Nang ini ada Festival Literasi di Banjarbaru kalima pelatihan manulis biografi kula-kula. Inggih, jadi dalam rangka menghargai sejarah para tokoh nang sudah bajuang dalam pembangunan kota idaman, tentunya kota Banjarbaru lah. Bujur. Darpusda Kota Banjarbaru ini maulah palatihan manulis biografi. Nah, palatihan lokal karya ini marupaakan rangkaian festival literasi kalima nang akan berlangsung salawas 2 bulan nang di hadap. Oh, raminya. Ini berarti ini banyak rangkaian acaranya. Bujur. Karena akan berlangsung salawas 2 bulan nang di hadap nih, festival literasi di Kota Banjarbaru. Kita itihi dulu kayapa garang itu festival literasi lah, persiapannya nih gasan bubuhan pian. Sebagai wujud apresiasi kalawan tokoh-tokoh nang sudah membangun Kota Banjarbaru matan bahari hingkat wahini, Pamarintah Kota Banjarbaru malalui Dinas Arsip wan Parpustakaan Daerah atawa Darpusda Kota Banjarbaru mainisiasi lokakarya manulis biografi. Kapala Bidang Promosi, Pambinaan wan Pangambangan Parpustakaan, Rosida Rida manyampaiakan, Kota Banjarbaru adalah kota pandatang, sahingga melalui kagiatan ngini mambawai masyarakat supaya maingat wan mahargai tokoh-tokoh nang banyak mambari kontribusi wan bajuang dalam pambangunan kota idaman. Supaya masyarakat mangatahui sajarah bardirinya Kota Banjarbaru. Kagiatan lokakarya ngini marupaakan rangkaian Festival Literasi kalima. Adapun rangkaian festival literasi nang lainnya cagar barlangsung salawas 2 bulan di hadap, di antaranya lumba manulis biografi, lumba pidato bahasa Arab, pidato bahasa Inggris, pawai literasi wan flashmob, lomba baca puisi, manari, wan mawarnai, sarta lomba fotografi wan manarasiakan gambar. Nah, kula-kula sudah kita itihi habarnya mengenai festival literasi nang kalima nang ada di Kota Banjarbaru. Bujur. Berarti ini sudah berlangsung 5 tahunan lah, karena ini nang kalima. Pastinya lebih meriah jua nih untuk antusias dari masyarakat Kota Banjarbaru. Nang mana kena rangkaian festivalnya ini cagar berlangsung salawas 2 bulan nang di hadap, Lydia lah, nang seperti ulun padahi di awal tadi, ada lomba menulis biografi, ada lomba pidato bahasa Arab, imbah itu jua pidato bahasa Inggris, pawai literasi, ada jua flashmob, lomba baca puisi, manari, wan lain-lainnya. Rangkaian acaranya banyak banar. Kawa diumpati pamuda-pamudi atau masyarakat Kota Banjarbaru. Bujur. Nah, ulun mengapresiasi banar lah ada festival literasi ini gasan membudayaakan literasi. Karena tuh tadi literasi di Indonesia lah, itu kita tuh, aduh, sakit pang karena masuk di 50 paling bawah. Nah, harapannya ini tuh tadi ulun mengapresiasi banar pemerintah Banjarbaru karena mengupayakan supaya budaya literasi khususnya di Kota Banjarbaru tuh meningkat. Karena sudah ada lima kali nih tadi, harapannya tuh bisa menjadi contoh nih gasan kabupaten kota lain supaya meumpati jua supaya budaya literasi kita meningkat. Nah, Bujur banar, berarti sebujur bagus jua nih rangkaian acaranya Festival Literasi dari Kota Banjarbaru lah. Bujur banar. Kita balik pulang, Lydia, ke habar nang selanjutnya. Iya. Ada apa, Lydia? Dari habar festival literasi ini tadi, kita ada lagi nih habarnya di Kabupaten Banjar. Kabupaten Banjar. Ini tradisi mencari iwak mahancau. Mahancau. Bujur, nah mungkin biasanya di habar-habar sebelumnya ini kita mangacal iwak. Mangacal iwak tuh kan iwaknya ditangkap langsung pakai tangan. Gitu, bujur. Langsung baturun gitu, kayak Bujur. Amun mahancau nih pakai alatnya, ada lo yang apa sih, nang beparing, habis tuh betali, habis tuh bentukannya segi empat jaringnya. Nah, maangkat nang kayak itu. Nah, mun pian tahu jua ada nang tahu, boleh ai komen di YouTube-nya TVRI Kalimantan Selatan. Bujur atau di sosial media kita jua. Nah, kayak apa raminya menangkap iwak mahancau tadi lah, kita itihi langsung habarnya. Ya. Alat tangkap hancau ngini diulah matan paring nang dipasang basulait wan di hujungnya dipasangi jaring iwak sagi ampat. Alat ngini jua dipasangi kayu panjang gasan maangkat jaring iwak hancau. Nang kaya nang digawi Syamsul Bahri, warga Ketek Hanyar, Kabupaten Banjar, inya parak satiap hari mancari iwak mamakai hancau sambil mahadang musim tanam banih datang. Kulihan iwaknya biasanya bamacam-macam, matan iwak sapat, betok atawa papuyu, atawa anakan iwak haruan atawa kontoran. Syamsul Bahri mengaku dalam sehari bisa dapat antara 5 sampai 10 kilo iwak rawa nang isinya bamacam-macam jenis. Matan apa nang dipadahiakan Syamsul Bahri, tangkapan iwak mamakai hancau ngini magin babanyak apabila hanyar imbah hujan. Lain pada dimakan sakeluargaan, bila hasilnya banyak maka sapalih iwak kulihannya manangkap lawan hancau ngini dijual lawan warga nang lainnya. Nah, kula-kula berataan. Nah, Zah, tadi kita sudah meitih lah kaya apa raminya urang manangkap iwak, mahancau tuh tadi lah. Alatnya. Alatnya tuh tadi. Pinanya kaina ulun handak mancobai pang, Lydia. Oh, belum pernah kah lagi, Zah? Belum pernah pang lagi. Sama kula ai. Kaya itulah. Rami baangkat kaya itu, amunnya iwaknya banyak, uma raminya iwaknya tuh kelipikan kaya itu lah. Biasanya urang memancing mahadang dulu lah, bajam-jam. Ini langsung turun pakai alat. Biasanya bapak-bapak pang katuju nang kaya itu lah, Lydia. Bujur. Nah, mama-mama biasanya ada jua tuh, biasanya di Aluh-Aluh tuh rancak ulun melihat di daerah situ. Nah, kaya apa kula-kula atau mungkin kula-kula nih ada jua nih bagian nang umpat festival mahancaunya. Bujur, pengalamannya kaya apa atau ada info-info kah di mana nang iwaknya banyak kawa didapat pakai bahancau, nah kita datangi kena. Lydia pang langsung ke situ lah. Kita balik pulang kula-kula ke habar yang selanjutnya, ini masih lawan habar yang sebelumnya kita bahas jua mengenai Gang Penatu lah. Bujur. Nang mana Gang Penatu ini di Banjarmasin sudah lawas urang tahu jadi pusat percetakan wan panjualan buku nang tatap batahan sampai wayah ini. Anggapannya tuh sudah legend kaya itu nah. Legend banar. Inggih, di Banjarmasin jua. Bujur. Inggih, karena biar teknologi digital ini makin maju, tapi percetakan di daerah ngini lah, khususnya di Gang Penatu ini masih jadi pilihan masyarakat gasan mencetak dokumen wan jua undangan. Inggih, bujur. Karena ulun jujur lah, walaupun semuanya serba canggih, pakai teknologi bisa, pakai HP nang dikit-dikit bisa, tapi tetap nyaman nang langsung cetak, bajadi kaya itu pang, bujur. Langsung ada nih bandanya di hadapan kita. Bujur banar. Nah, kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Gang Penatu nang ada di Jalan Pangeran Samudera, Banjarmasin, baisi sejarah panjang jadi pusat percetakan wan panjualan buku. Pamulaannya rahat jaman kolonial Belanda, daerah ngini banyak urang tahu jadi wadah usaha manapas baju atawa penatu. Imbah lawas kelawasan, kikira tahun 1960-an, Gang Penatu baubah jadi pusat percetakan wan panjualan buku. Baubahnya urang nang bausaha di Gang Penatu matan jasa batatapas baju ka percetakan mulai ada waktu tahun 1980-an. Wayah itu, usaha batatapas nang baturun maulah banyak nang bausaha baalih ka usaha percetakan. Mulai wayah itu, Gang Penatu mulai rami jadi pusat percetakan nang maulah banyak urang datangan matan masyarakat Banjarmasin wan daerah nang ada di paraknya. Biar sudah baubah, tanda sejarah daerah ngitu masih kalihatan matan ngaran nang ada di gang. Baubahnya usaha masyarakat nang ada jadi tanda kabisaan masyarakat nang ada di situ kawa mahadapi kaadaan jaman nang baubah. Kada manghilangakan sabarataan identitas asli di daerah ngini. Sabuting percetakan nang masih ada sampai wayah ini yaitu ampun Fitriansyah. Percetakan ngini sudah ada matan bahari wan tarus bajalan lawan pasanan nang tarus ada. Kabanyakan nang mamasan asalnya matan parusahaan sawit wan tambang nang mamasan percetakan blangko. Lain pada itu, masyarakat umum jua mamasan buku Yasin wan undangan. Kaadaan percetakan di Gang Penatu jadi tanda biar teknologi nang tarus maju, parlunya jasa percetakan nang masih mamakai cara bahari tatap ada. Daerah ngini masih jadi pilihan nang dikatujui masyarakat gasan kaparluan percetakan. Nah, siapa ngini kula-kula Habar Banua nang rancak jua mancetak di Gang Panatu? Bujur. Atawa nang sudah mahanyari foto-foto pamimpin-pamimpin daerah mancetaknya jua di Gang Panatu inilah? Karena memang banyak banar, Lydia. Intinya babacari di Gang Panatu tuh tadi. Inggih, mudahan jua Gang Panatu ini bubuhan padagangnya nih salalu ada tarus kaytu sampai wayah kaina jua. Bujur. Tetap ada tarus. Nah, karena tuh tadi lah tetap ada, tetap bertahan, jadi kayak sudah terkenal, jadi menyapa-apa. Bujur. Pasti menujunya ke sidin-sidin ini. Tuh tadi intinya lah. Nah, habis itu kula lah masih ada beberapa habar lagi lah handak yang kita sampaikan sedikit lagi. Nah, jangan ke mana-mana, jangan baalih kula-kula lah, masih hadangi kami dua galuh. Nah, di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Kalimantan Selatan. Tanah yang kaya akan keindahan dan keanekaragaman hayati, termasuk primata endemik yang hampir punah. Rimbunnya hutan mangrove, hidup bekantan yang kini semakin terancam. Primata dengan hidung panjang dan rambut berwarna coklat kemerahan adalah bagian dari warisan alam kita. Bekantan adalah primata endemik Kalimantan yang status konservasinya saat ini terancam punah. Keberadaannya di alam sebagai penanda spesies kunci yang menjaga keseimbangan sebuah ekosistem karena perannya sebagai agen biodiversitas dan agen regenerator hutan. Melestarikan bekantan melalui pemulihan habitatnya. Stop perburuan liar. Mari membangun mata rantai kepedulian bersama dengan memuliakan alam. Selamatkan bekantan, selamatkan peradaban manusia. Melalui restorasi hutan mangrove turut membantu meningkatkan populasi bekantan yang hampir punah. Kita semua memiliki peran dalam melindungi mereka. Jangan biarkan bekantan hanya menjadi kenangan. Jelajahi bumi Lambung Mangkurat. Meresapi arti bersemangat dan semakin kuat. Mendalami makna di balik kata waja sampai kaputing. Simbol sebuah filosofi tentang bagaimana wujudkan rasa syukur lewat kekayaan hayati yang makmur. Kula-kula habar banua, masih wan ulun Aziza wan partner ulun Lydia jua mangawani bubuhan pian di kamarian ngini mahabarakan gasan buhan pian. Tadi sudah banyak Lydia lah. Bujur. Hampir 80% bahabarnya sudah kita sampaiakan gasan buhan pian. Nah, makasih banar jua buhan pian masih satia mahadangi kami untuk melanjutakan habar nang selanjutnya. Kita beralih ke habar nang selanjutnya bubuhannya lah. Ini ada menyambut bulan Ramadan jua masih vibes-nya, tapi ujarnya bubuhan nang manyadiakan baju-baju muslim di Pasar Sudimampir Banjarmasin ini marasa sadih, Lydia ai. Iya, karena masih sunyi. Inggih, karena ujarnya pas parak Ramadan nang batatukar ini masih sunyi. Padahal dibanding lawan tahun dahulunya, 10 hari parak Ramadan itu sudah hibak lawan nang batatukar baju-baju muslim wan jua alat sholat. Nah, bujur, ada apa nih lah jadi sunyi nih? Tapi kita itihi dulu gin habarnya ini gasan bubuhan pian. Mahadap bulan suci Ramadan jadi barkat lain pada biasanya ulih bubuhan pedagang baju-baju muslim di Pasar Sudimampir, Banjarmasin. Tagal kada sama tahun ngini, sampai 6 hari parak bulan Ramadan bubuhan nang batatukar masih sunyi. Apalagi stok barang masih banyak banar. Maulah bubuhan nang badagang baju-baju muslim di pasar ngini marasa sadih marga dagangannya kada payu. Biar kaya itu, sumangat handak bajualan tatap nang kaya biasanya. Manurut apa nang dilihat TVRI di Pasar Sudimampir nang batatukar masih kalihatan sunyi pas lawan nang dikaluhakan bubuhan pedagang. Ujar Firdaus, saikung pedagang baju muslim, sampai parak 6 hari bulan Ramadan bubuhan nang batatukar masih sunyi. Apalagi nang dijual kada pas lawan harapan tiap harinya. Tagal inya jua tatap yakin jika bulan Ramadan sunyi masih ada waktu mahadang Idul Fitri. Baju-baju muslim nang dijual wan alat kalangkapan sholat biasanya sudah banyak payu gasan kaparluan bulan Ramadan, wan kebanyakan baju-baju muslim ngini dibawa ka daerah gasan dijual lagi. Tagal wayahini balum ada tanda-tanda pedagang matan daerah, khususnya di daerah hulu sungai, nang datang manukari. Keadaan ngini nang maulah sadih bubuhan nang badagang, jika stok sudah tatinggal, modal wan nang dipakai gasan badagang kada baputar. Inggih. Nah, kula-kula, ini tadi habar nang terakhir di Habar Banua hari ini. Nah, kayak apa, Zah? Pian di kamarian ini lah sudah banyak banar sekalinya habarnya. Mudahan bubuhan pian jua jadi semakin tahu nih. Bujur. Mengenal apa nang lagi terjadi di banua kita jua. Kita setiap closing handak membari kosakata bahasa Banjar gasan bubuhan pian nang handak tahu jua atau nang handak menambahi boleh banar jua. Inggih. Kita sama-sama belajar bahasa Banjar. Bujur. Ziza dulu. Oke. Kalau dari ulun cagaran. Cagaran tuh akan. Nah, ini cagaran dibangun, itu berarti akan dibangun. Kayak tadi rest area tuh tadi, rest areanya cagaran dibangun, berarti rest areanya akan dibangun. Berarti cagaran tuh akan lah, Bujur. Pasti akan terjadi. Nang handak digawi. Nah, amun Jijah ada yang tadi sudah kita bacakan jua, bacatuk dauh. Bujur. Nah, ini jarang nih mungkin bubuhan pian mendengar. Jadi bacatuk dauh ini artinya memukul beduk. Dauh itu artinya beduk. Beduk yang ada di masigit-masigit tuh lah. Iya, nang rancak, biasanya pokoknya bulan-bulan Ramadan tuh rancak tuh mendengar beduk-beduk. Gasan penanda azan biasanya nang identik banar. Nah, itulah dua kosakata bahasa Banjar gasan bubuhan pian di minggu ini. Intinya bubuhan pian selalu saksiakan terus Habar Banua setiap minggunya, setiap jam 5 sore lah gasan bubuhan pian. Bujur banar. Nah, intinya bubuhan pian jangan supan bebahasa Banjar.